Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi kali ini hari Sabtu terpantau di perumahan Gria Kenari Mas ada bus pariwisata Starbus yang sedang ataupun akan membawa rombongan anak-anak kecil untuk berwisata. Oh, dikasih telolet, mantap. Jadi hari ini banyak terpantau, tadi juga saya lihat ada PO Asrop juga bawa rombongan. Ini ada 3 unit Starbus dengan nomor bodi 79XM. Nomor bis 4, berarti ada 4 unit. Maaf tadi salah sebut. Lalu ada bus pariwisata Kosuk Bersama juga membawa rombongan dari TK apa nih? Anida. Semoga selamat sampai tujuan. RCP Trans. Lanjut lagi, di belakangnya ada PO Asrop juga, Fadel Asrop, mantap. Belakangnya ada PO Medali Mas yang akan menuju terminal Cilengsi. Ini dari arah Gunung Putri, teman-teman. Ada PO kecil nih, PO apa namanya nih? Cikampek, Bekasi, Bogor. Nampak sedang menaikkan penumpang. Dan lalu lintas hari ini, pagi ini cukup ramai, walaupun hari Sabtu ya, tapi tetap beraktivitas seperti hari kerja biasa. Karawang Indah. Oke, berarti ini di sini dari perumahan Kenari Mas ada sekitar 4 unit. Ada 79XM, terus belakangnya ada 32 atau 22XM tuh.
22XN. Sampingnya lagi ada Jetbus 3 juga yang ada batiknya. Kemudian belakangnya ada SR2 HD frame. Oke, cukup sekian teman-teman ya. Selamat beraktivitas, semoga aktivitasnya lancar tanpa halangan.